He nui ngā manu tīoriori e whakapono ana, kātahi te hōnore nui ko te whakamāoritanga o ā rātou waiata. Ki te mata matua o te rōpū Fly My Pretties, ki a Barnaby Weir, ehara noa tēnei i te hōnore ā-mahi, engari hoki he hōnore ā-tangata. He uri Māori te māmā o Barnaby, i whāngaihia ōkawatia e tētahi whānau Pākehā, ka whakatupuria ai ki te ao Pākehā. Nā te whakamāoritia o te waiata a tāna tama, i whai taukaea whakahonohono ai rāua tahi ki tō rāua whakapapa Māori. Kei a Te Ōkiwa McLean tēnei pūrongo. He mea tuku e Barnaby Ware ōna pūmanawa ki te reanga hou. Yeah, that's it. Strum? Strum. Strum. Ināianei kua tahuri te aro ki te reo rangatira. O Akatoro ki whea? No, not even a novice, what's before a novice? It's beginner, isn't it? What's before that? I'm pre-beginner. Horokukū kau ana ia kia whai wāhi atu ki te kaupapa o Waiata Anthems i te tuatahi. O iho tino nei I've messed that up. Ehara kau i te mea he tauhou nōna e hē, engari he whakaraunga mahara ki te ohinga o tōna māmā, i tāmia i te mea he Māori ia. Mum who's Māori but was adopted into a Pakeha family in the fifties, has no idea of of her whakapapa, her original parents or or family. Tohipa te wā ki nāianei, ko wai i mōhio ka whakamāorihia e ia tētahi o ana waiata. To katua whanau. To katoa whanau. Mm, koira. So you got that meter. He mea tautoko ia e tōna iwi tonu o Taranaki, e tūhono nei i a ia ki ōna takenga. Ko māua ko Ruakere tērā nē, nā kua mōhiotia nei ko Ruakere tērā e kaha whaiwhai i ngā, i ngā kupu ake o te kāinga. Ko te kiko o te rākau tērā nē, te, te katua. Nō reira, koirā te tangata a Barnaby whaiwhai i te katua o tōna whānau. Hei tā Weir, reka ana a Manawa i te whakamāoritanga, me te aha he wheako nō hea rawa e warea. Ko te hiakai ki tana ahurea te whai, haere ake nei. It's in my brain, it's in my body, it's, yeah, it's in my soul already, and, and it's part of our story now. He tūāoma hou, he tīmatanga hou mō Barnaby Weir. Don't be a dinosaur, go out and learn some te reo. Te Okiwa McLean, Te Karere.